Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Iqbal Ahmad dan ini adalah teori perpisahan sejagat. Agama, sikap rendah diri dan pentingkan diri. Kepercayaan kepada Tuhan adalah perkara pertama yang digariskan dalam rukun negara Malaysia, sekaligus menunjukkan betapa pentingnya kedudukan agama dalam pembentukan jati diri bangsa Malaysia. Antara tujuan penekanannya adalah untuk menanamkan sikap rendah diri dalam setiap individu dengan mengiktiraf kewujudan kuasa tertinggi yang melebihi segala sesuatu yang boleh dicapai pemikiran dan keupayaan manusia. Dengan adanya sikap rendah diri, barulah masyarakat mampu untuk hidup saling hormat-menghormati dalam persekitaran yang rencam. Hormat kepada individu lain, hormat kepada budaya, dan adat resam kaum lain, serta hormat kepada agama dan kepercayaan orang lain adalah antara contoh-contoh penghormatan yang boleh diberikan. Namun, hari ini sikap tinggi diri, bongkak dan egois seringkali membuatkan masyarakat lupa untuk menghormati dan lebih cenderung membuat provokasi. Antara pemangkin yang mendorong manusia bersikap provokatif adalah kemajuan yang dikecapi dalam bidang sains dan teknologi, yang mana telah melahirkan masyarakat yang kononnya berpikir secara logik dan berteraskan penjelasan saintifik. Golongan tersebut percaya bahwa setiap sesuatu kejadian harus dapat dijelaskan melalui kaedah empirikal yang diyakini mereka, dan bukannya sekadar teori metafisik semata. Namun karena sains masih terlalu muda, maka banyaklah perkara yang diketengahkan agama gagal dijelaskan secara saintifik. Khasnya hal berkait kewujudan Tuhan dalam bentuk fisikal dan nyata. Keadaan ini sekaligus telah membawa kepada kelahiran kelompok kecil manusia yang pada hari ini menolak cara kehidupan beragama. Cara hidup yang berserah kepada Tuhan karena mengakui kelemahan serta keterbatasan diri. Jelasnya, golongan penentang agama inilah golongan yang bongkak dan tidak kenal arti rendah diri. Begitu yakin sekali dengan keupayaan diri. Perjuangan golongan ateis yang menolak kehidupan beragama adalah bertunjangkan ideologi kebebasan liberalisme. Ideologi yang berjuang untuk membebaskan manusia daripada segala belenggu dalam kehidupan, sekaligus menjadi ancaman pada keluhuran mana-mana agama sekalipun. Kebebasan yang dianjurkan oleh fahaman ini jelasnya bercanggah dengan agama, yang salah satu sifatnya mengkehendaki manusia untuk tunduk dan terikat kepada peraturan-peraturan Tuhan. Dalam konteks negara Malaysia, seharusnya ideologi ini diharamkan karena percenggahannya dengan rukun negara. Seperti kata Mufti Meng, antara agama dan liberalisme itu masyarakat harus membuat pilihan yang bijak dan jangan mencampur adukan keduanya. Karena kebebasan yang diperjuangkan liberalisme itu adalah kebebasan total, manakala kebebasan yang dianjurkan agama adalah kebebasan yang ada batasan. Bersama kebebasan hadirlah banyak konfrontasi dan provokasi dalam kehidupan. Antara teknologi paling menonjol yang menjadi tunjang kepada banyaknya gerakan provokasi di era globalisasi ini pula adalah media sosial. Satu-satunya bentuk media yang membolehkan masyarakat berinteraksi secara langsung dengan penyediaan ruangan komen dan butang perkongsian tanpa had bagi setiap bahan penerbitannya. Hal ini menjadikan media sosial sebagai alat terunggul penyebaran propaganda oleh golongan liberal karena cirinya yang amat bertepatan sekali dengan kekarifan teknologi kebebasan yang diberikan oleh Itiel de Solapul. Berbeza dengan media cetak dan elektronik, media sosial memberikan bahan bacaan dan tontonan kepada umum secara percuma, sekaligus membolehkan penyebaran maklumat dilakukan dengan lebih efisien kepada segenap lapisan masyarakat tanpa mengambil kira latar belakang intelektual individu. Akibatnya, berlakulah konfrontasi pemikiran di ruangan-ruangan komen antara golongan yang tinggi keyakinan diri dengan mereka yang memiliki pendidikan tahap tinggi. Penerbitan-penerbitan berunsur propaganda dan dakwah penentangan terhadap agama adalah antara bahan penerbitan terlaris di media sosial mutakhir ini. Di Malaysia misalnya, isu tuntutan penggunaan kalimah Allah oleh sebilangan masyarakat Kristen dan kebencian masyarakat bukan beragama Islam terhadap penceramah terkenal Dr. Zakir Naik telah sedikit sebanyak mengganggu-gugat keamanan negara. Di peringkat global pula, peperangan yang tidak berpenghujung di Timur Tengah, khususnya melibatkan krisis Palestina-Israel, juga kemunculan kumpulan-kumpulan pengganas seperti ISIS. Juga Al-Qaeda telah menjadikan Islam agama yang disalahartikan ramai pihak. Jelasnya penerbitan bias ataupun bias nama Inggrisnya yang dihasilkan secara percuma oleh golongan tidak bertauliah dan disandarkan pula sepenuhnya pada kehendak pasaran dan bukannya hasil kajian telah menjadi batu loncatan penentangan berpanjangan oleh pejuang kebebasan khususnya terhadap agama keamanan. Kewujudan pejuang kebebasan yang berjuang berlandaskan ideologi liberalisme telah menjadi gunting dalam lipatan sejak zaman awal perkembangan Islam lagi. Bahkan, mereka cukup terkenal sehingga sebuah surah
turut didedikasikan untuk mereka di dalam Al-Quran yang dinamakan Surah Al-Munafiqun. Bermula dengan tujuan mengumpul pengikut yang ramai di media sosial, kepada tujuan melariskan produk jualan, sehinggalah untuk tujuan menghalalkan perlakuan yang haram. Golongan munafik dan hipokrit kini telah mempergunakan agama untuk berbagai kepentingan pribadi. Terdorong dengan slogan Islam moderat yang dipopulerkan liberalis Islam pula, maka semakin ramailah juga yang memilih untuk hanya mempraktikkan nilai-nilai yang selari dengan kehendak mereka, juga kehendak pasaran, sementara meninggalkan yang lainnya. Disebabkan itu muncullah golongan pendakwah yang sering turun naik mahkamah, golongan yang rajin bertasbih namun sering bertukar-tukar kekasih, golongan yang rajin sholat malam namun mampir ke klub malam. Kurangnya kawalan quality golongan agama yang dilantik untuk mewakili suatu agama telah turut menjadi penyebab wujudnya penentangan terhadap agama hari ini. Sebagai contoh, dalam konteks Islam di Malaysia, antara sumber yang melahirkan pendakwah kontemporari adalah melalui program reality television berkonsepkan Islamik yang memerlukan peserta berentap di atas pentas selama beberapa minggu. Sewajarnya, usaha menuntut ilmu itu tidak hanya beberapa minggu. Bahkan kalau dilihat contoh terdekat sekalipun, guru-guru yang dilahirkan daripada institut perguruan turut mengambil masa 5 tahun untuk melahirkan mereka menjadi guru. Lalu apa yang menjadikan individu-individu yang terlahir daripada program reality television ini begitu istimewa sekali? Begitu singkat pembelajarannya, namun begitu tinggi sanjungannya sebagai intelijensia agama, sehingga diberikan podium khas untuk bersuara. Ramainya golongan agama yang terjerat dengan kontroversi dan skandal secara langsung akan dan telah mewujudkan tanggapan negatif sesetengah masyarakat terhadap agama. Secara amnya, di Amerika Syarikat misalnya, karena penipuan oleh golongan agama yang tiada berkualiti, telah menyebabkan semakin ramai dalam kalangan masyarakatnya yang memilih menjadi ateis. Antara skandal yang cukup terkenal adalah melibatkan Jimmy Swaggart, Ted Haggard, dan Marcus Lamb, yang mana kesemua mereka merupakan pendakwah Kristen berpengaruh dan personality television populer di Amerika Syarikat. Jimmy Swaggart pernah ditangkap karena melanggar pelacur pada tahun 1988 dan 1991. Ted Haggard pula terlibat dengan salah laku gay dan dadah pada tahun 2006. Dan Marcus Lamb pula pada tahun 2010 menjalin hubungan sulit meskipun telah mempunyai istri.